ovoj nesreći pričam već godinama, izlažem sebe na društvenim mrežama napadu sofisticiranih, naprednih mama koje razmišljaju o dečjim pravima, koje svašta znaju, hipersenzitivnosti kod dece i tako dalje. Evo kud nas vodi to ludilo, to je ludilo. Priča o dečjim pravima, o njihovim potrebama, o tome o njihovom samopouzdanju. Kad mama kaže, ali on je tako svoj, ili prepametan, čujte to, koji je to nivo pumpanja ega kod deteta, ili to svoj, znate šta znači svoj, tera po svome, taj nikog ne sluša i ne poštuje, taj za kog se kažu da je tako svoj, zna šta hoće, on zna šta on hoće, on se za to bori u prevodu svim sredstvima beskrupulozno. Takve je dece beskrajno mnogo danas i zato nam se ovo dešava. Deca imaju potrebe i osjećanja, ali imaju i mama i tata, i baba i deda. Deca su u centru hijerarhije, gde što ne bi smelo. Svi smo mi, i mladi i stari, ljudska bića sa osjećanjima i potrebama. A malo dete ima malo znanja i ono mora da sluša. Ali vidite, danas je to kad hoćete da vam je dete poslušno, to vam je ismejano. Kažu, mame, neću da bude poslušno, hoću da misli svojom glavom. E pa evo vam. Zato nam se to dešava. Malo dete sluša roditelja. I onda kako odrasta, roditelj mu uručuje sve više i više slobode da donosi samostalne odluke, ali to ide postepeno, a da je prethodno naučeno da može i da sledi i da se povinuje, pa onda se tek uči i da preuzima odgovornost. Nama su to uradili. Isprali su nam mozak. Potpuno smo se sludeli. Razvijamo tu decu sebičnu, egoističnu, neupotrebljivu, bahatu, kojima je prirodno, nasilje im je prirodna stvar. I oni vrše nasilje u svojim kućama nad svojim roditeljima. Oni gospodare u svojim kućama. A onda kad tome dodamo sistem vrednosti u kom živimo, u kom nema Boga, u kom je biti plemenit jednako kao biti budala koja je nasamarena, u kom nema ideala, nego se sve svodi na ono grabi za sebe i ono use i poda se, što kaže naš narod, onda evo nam rezultata. Pa dakle, roditelji, prizovimo se pameti mi roditelji. Razmislimo kakve živote živimo i kako našu decu tretiramo. Sve kralj do kralja i kraljica do kraljice.